Dobra. Jako, że nie mam dzisiaj ochoty za bardzo grać na kompie, a jest poniedziałek, więc wypadałoby zrobić jakiegoś streama i... Co prawda nie wiem, czy się wyrobię na 20, ale zrobimy dzisiaj jakiegoś streamka, ale uznałem, że dawno nie było przeglądu internetów, więc jeżeli kogoś dzisiaj to interesuje, to serdecznie zapraszam dzisiaj na godzinę 20, chyba że się spóźnię. Na kanał będziemy na YouTubach, na streamku i zrobimy sobie przegląd internetu. Patrzymy za jakimiś promocjami, bo trochę ciekawych promek jest. Pogadamy o różnych ciekawych rzeczach, które się ostatnio wydarzyły. No i zobaczymy, co działamy dalej. Więc co? Do zobaczenia.